Tadinya sekolah nggak kenapa-kenapa, sekarang pulang sekolah batuk lagi, batuk lagi. Ditakutkan kalau anak kita batuk dan pilek. Udah pasti berat badan sama tinggi badannya terhambat. Anakku tuh susah banget naik berat badannya, tapi kalau udah naik terus tiba-tiba batuk, alamak. Ternyata ini nggak terjadi di aku aja, tapi juga terjadi di anaknya Nikita Willy. Mungkin kebanyakan ibu-ibu lainnya juga ya, anak itu tuh kayak gampang banget batuk pilek. Tapi syukurnya anakku itu batuk pileknya itu insya Allah nggak begitu lama, karena selalu penuhi dengan multivitamin. Jadi kalaupun sakit, kalaupun batuk, pilek, ketularan temen, atau karena alergi dan lain sebagainya, recovery-nya cepet.